Sawa. Usabuchaje mukarabe. Ngwiki. Uchaje mukarabe. Aho ngarabona amaboko yanje acafuye. Sikuvuga umuntu mbere yo kwikingira cyakiza corona. Corona? None mukwikingira corona ucubwira abantu bakarabe nkaho umengo ngomba bari byo bafungura. Oya ni kuneza yanyu. Ahubwo bari kumbwira no kumubiri wose. Asha. Hari abantu bagoye gushira ku murongo pe. Seko dukorana mu minwe mu ntumbero yo kwikingirikiza corona. Corona? Mbeyo corona muguma muvuga niriki? Corona ni kiza c'indwara y'icaduka igisibije ku isi nzima. Icambere na mbere yica nabi, ica kabiri ikandukira ku bwinshi kandi mu nzira nyinshi. Kuko batubwira ko iyo umugwayi wa corona akoroye canke yasamuye asohora udukoko tumigera twinshi. Rero bakatubwiriza ko twirinda mu gukaraba neza n'amazi n'isabuni, tukirinda kuramukanya dukoresheje iminwe canke guhoberana no gusomana. Ikindi batubwira ko twokwirinda kwikora mu maso. Hama ibimenyetso by'umugwayi abafise iyo ndwara ya corona batubwira yuko abakorora cyane, akamene ku mutwe, agashuha umubiri, akagira ibicurane, akagira n'imisonga, hama agahema nabi. Rero mugenzi, iyi ndwara iratinyitse, nawe urashobora kuguhitana kuko nturimwe amabuye canke nukozwe mu byuma, bafise umubiri w'umuntu. Asha, iyo ndwara irateye ubwoba n'ukuri. Reka naje nangure kuyikingira. Byiza cyane. Hola mani. Awe ushaza bana ico namusanga niho nibereye kuri babuziko ngora nzakamurari. Oya madiba, ibyo byo gukorana mu bintu nuko vyirinda. Kubiki? Kubera corona. Corona? Je nibisanzwe shabizoyira. Madiba, twe turareka gufyinisha ibintu bidafyinishwa. Nk'ubu mejeje gusoma inkuru ivuga yuko kwisi yose corona imaze guhitana abantu barenga amajana n'amajana. Oya shari kari kamajana n'amajana. Hama uga tuzane ibintu byo kwifata minene. Ahubwo dukwiye guhimiriza n'abandi bataramenya ukungene bocikingira. Sha ndono cyo kiza kiragwira kwiri. Sukugwira gusa nuko benshi muri twebwe tutumva ivyo duhanura. Nkanje nari mu bantu batemereye ivyo byo kwikingira mu gukaraba n'amazi meza n'isabuni. Ego ahubwo nzanya amazi naje nkarabe. Sugukaraba gusa ahubwo dukwiye kwirinda kudakorana mu minwe, kudahoberana, kudasomana, kudafata ingendo muri byo bihugu byose bimaze gufatwa n'ico kiza. Ahubwo reka ndakuzana ayo mazi.